Эрек кель – те социальной арт-проект, конань целесь ванстомс финно-угорской кельтнень комикстнэнь вельде. Проект видьс ютавтнесть мастер-классятнень кинь тевть шачома кельтнень марто. Минь ютавтынек омбо мастор марто научно-образовательный проект Кельтне финно-угорской социокультурной пространствасо. Те проектэсь вейсэнь, сон филологический факультет марто ды минек инжетне марто Суоми масторсто. Вот те проектэсь юты минек уже цела недлянь перть. Ютасть минек инжетне, инжетне те Санна Хуконен, артыця, Иенсу ошсто, Суоми масторсто, и докторант Центральной Европейской университетстэ Венгриясто, и мартост ютавтыця кельстэ, финнэнь кельстэ Анна Воронкова, переводчик, сон Московсто. Вот те сынст проектэсь, те сынь ютавтсть кавто мастер-класст, эриця кель, живой язык, конатне ютасть этнокудосо, те эрзянь келень кувалма, ды филологической факультетсэ минек университетсэ. Тонавтыхне, газетань редактортнэ, библиотекань и музеень покодихне, вузонь преподавательтне сынсь кода аноклыкшнесазь социальной проект Минстранасонк и Финляндиясо, стани невтнесазь ёмлатнень ды од ломантнень ды мастер-класстнэнь вельде. На этих мастер-классах мы приглашаем участвовать, во-первых, учителей родного языка, библиотекарей, журналистов, которые пишут на родном языке. Наша задача дать им еще один инструмент, на котором они могут рассказывать о себе, о своем языке, о своей культуре на родном языке и тем самым привлекать и заинтересовывать детей, подростков этим жанром и своим языком, что самое главное, потому что язык комикса – язык визуальный, и в сегодняшнем мире визуальность очень важна. Течинь чить улить комикст, конатне рисовавт Удмуртиясо, Марий Элсэ, Пермской крайсэ, Тюменской областьсэ, Коми республикасо, Карелиясо, Тверской областьсэ и Финляндиясо. Арт-проекттэ башка омбо масторсто инжетнень марто нолдавт ламо эрь кодамо книгат. Не изданиятне лездыть сядокоркасто содамс мокшонь, эрзянь и финнэнь кельтнень. Мон Финляндиясо ламо ульнинь, и финнтнэ марто сёрмадынь ламо эрьва кодат роботат. Ну вот и сынст эйстэ мон хочу ёвтамс и ёвтамс тенст сюкпря, что финнтнэ мне тень валма лездасть, и ёвтамс кодат книгат, кодат минь нолдынек финнтнэ марто вейсэ. Васодемас ёвтась кортамонь этикет коряс васенце разговорник невтемац. Учсеви, сон вельдензэ кармась тёждя кирдемс марстынь соткс омбо масторонь од ломантнень марто. Ульнесь мель теемс те разговорникень, зярдо ютась омбо мастор марто этнокультурный студенческий лагерь Шачома мастор, тосо ульнесь ламо студент Россиянь ды лия финно-угорской регионтнэнь. И вот эрявсь миненек истямо сась мель, чтобы межэтнической, межкультурной диалогонь коряс. И вот те разговорниксэнть, те разговорники, в общем-то, анокстазь минек научно-исследовательской лабораториясо и институт Коллегикум Финно-Угрикум марто, а те Венгрия, Венгриясо. Шачома кельсэ рисовав комикст, научной изданият, Марс аноклав выставкат, сембестя шарфнесь лангозонзо одтнэнь мельстнэнь. Тень вельде ули кода содамс кевкень, лия народтнэнь койсэ набутяснэнь и ванстомс шачома кельтнень. Дмитрий Асташкин, Андрей Клемантьев, Кулят.